Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Yie Bienh Fuqv Orn zorqv yieqv dauh dauh mienh muoz oc. Ih hnoi mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ging-Sou se gengh longx haic, jaaix haic. Hnangv naaic mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou oc. Ih hnoi mbuo daaih mangc taux Tin Deic Douh aengx borqv jienv wuov norm hnoi mingh oc. Ih norm hnoi mbuo daaih mangc taux zoux bun bieqc hnyouv nyei eix leiz se kungx Singx Lingh hnangv haih zoux bun mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou. Weic zuqc Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac. Maiv gunv mbuo ganh haih hiuv Ging-Sou nyei mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh koi mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo hnyouv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv lingh wuonh nyei zien leiz yiem naaic. Baulo caux Ko^lin^to Mienh gorngv, ih zanc meih mbuo oix zuqc guangc ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv, orn ninh nyei hnyouv, maiv dungx bun ninh nzauh jiex jaax ziouc suei mi'aqv. Hnangv naaic yie tov meih mbuo bun ninh hiuv duqv meih mbuo corc hnamv ninh nyei. Weic naaiv yie cingx daaih fiev wuov deix fienx bun meih mbuo, oix seix meih mbuo, mangc gaax meih mbuo yiem maanc sic muangx yie nyei waac fai. Da'nyeic Ko^lin^to da'nyeic zaang da'cietv taux da'juov yiemc. Meih caux yie duqv hiuv nyei se gauh camv se yiem m'zing, m'normh fai gorn-baengx. Yiem naaiv Baulo gorngv mbuox mbuo, maaih nyungc baav dongh m'zing mangc maiv buatc nyei, m'normh maiv haiz jiex nyei, maaih nyungc baav dongh meih maiv haih bieqc hnyouv nyei, mbuo hnangv haaix nor haih zipv duqv? Mv baac maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic, Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv, weic zuqc Singx Lingh zaah toux nyungc-nyungc. Liemh Tin-Hungh ndo jiex nyei za'eix yaac zaah duqv toux. Da'nyeic Ko^lin^to da'nyeic zaang da'ziepc yiemc. Mienh gorngv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, dongh haaix dauh? Ninh mbuo dau, Maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih deix gorngv E^li^yaa, aengx maaih deix gorngv Ye^le^mi fai yietc dauh douc waac mienh. Ziouv Yesu aengx naaic ninh mbuo, Meih mbuo ni? Meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Simon Bide dau, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Ziouv Yesu dau, Yo^han nyei dorn, Simon aac, meih gengh orn-lorqc aqv. Naaiv maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih, se yie nyei tin-dorngh Diex ganh bun meih hiuv hnangv. Yiem Matv^taai Sou 16 zaang 13 taux 17 yiemc. Tin-Hungh se biux mengh naaiv deix zien leiz bun Bide hiuv. Ih hnoi kungx Tin-Hungh hnangv haih zoux bun mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Dongh Ziouv Yesu daic liuz aengx nangh daaih, Ziouv Yesu mingh caux i dauh m'jangc mingh E^maa^utc Laangz. Yiem ndaamv-jauv Ziouv Yesu naaic ninh mbuo. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo gan jienv jauv mingh, meih mbuo gorngv haaix nyungc? Ninh mbuo ziouc dingh jienv hmien nzauh nzauh wuov. Maaih dauh mbuox heuc Ken^o^batc, naaic Yesu, Kungx meih ganh nduqc dauh kaeqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh maiv hiuv duqv naaiv deix ih ziex hnoi cuotv daaih nyei sic? Yesu aengx naaic, Haaix nyungc sic? Ninh mbuo dau, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu nyei sic. Ninh zoux dauh douc waac mienh yiem Tin-Hungh caux zuangx mienh nyei nza'hmien. Ninh gorngv nyei waac caux zoux nyei sic maaih domh qaqv. Yie mbuo nyei sai mienh bieiv caux jien-fouv zorqv ninh jiu bun Janx, dingc zuiz daix ninh, ziouc dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax daic. Lugaa 24 zaang 17 taux 20 yiemc. Ziouv Yesu jaa ndaangc hnangv naaic nor gorngv ziangx mi'aqv. Dongh mbuo oix hietv hnyouv nyei se Ziouv nyei douc waac mienh hnangv naaiv gorngv daaih lauh haic aqv. Ninh mbuo duqv gorngv taux ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei. Yie mbuo yaac hnamv jienv dongh naaiv dauh oix zuoqc I^saa^laa^en Mienh nzuonx. Yaac maiv daan mbuoqc naaiv hnangv. Naaiv deix sic cuotv liuz duqv 3 hnoi aqv. Lugaa Sou 24 zaang 21 yiemc. Liuz ninh mbuo aengx gorngv bun mienh hiuv duqv dongh ninh mbuo hiuv nyei jauv caux wuov deix sieqv gorngv nyei. Yie mbuo maaih deix mingh mangc, mv baac ninh mbuo maiv buatc Yesu. Ninh mbuo haiz maiv lamh hnamv. Maaih hmuangx nyei jauv bieqc daaih gunv jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo mienh hngongx mienh aah! Douc waac mienh gorngv nyei yietc zungv waac, meih mbuo weic haaix diuc sienx ndongc naaiv ndanv? Giduc oix zuqc siouc liuz naaic deix kouv nyei sic cingx daaih bieqc ninh nyei njang-laangc maiv zeiz? Yesu ziouc gorngv mengh Ging-Sou, ziangv jienv ninh ganh gorngv nyei joux-joux waac bun ninh mbuo muangx. Yiem Mose nyei Leiz-Latc Sou jiez gorn aengx gorngv nzengc Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh nyei sou. Lugaa 24 zaang 25 taux 27 yiemc. Dongh naaic hnoi mbuo haiz oix yiem naaic muangx Ziouv longc loz-ngaengc waac. Ninh zorqv daaih nyei Ging-Sou se ziangv taux Ziouv ganh nyei fai? Ziouv Yesu duqv bun ninh mbuo hiuv dongh ninh mbuo nyanc lungh muangh hnaangx wuov zanc. Naaiv se benx ninh mbuo gorngv nyei waac. Mbuo gan jauv daaih wuov zanc ninh caux mbuo gorngv waac yaac porv mengh Ging-Sou. Mbuo haiz jorm hnyouv haic hnangv maaih douz zieqc jienv nor orqv. Lugaa 24 zaang 32 yiemc. Mbuo dengh dengh hoqc nyei sou se caux ganh buonv sou maiv fih hnangv. Yie maiv daan sienx gorngv Tin-Hungh dorh mienh fiev Ging-Sou hnangv. Yie corc sienx gorngv meih maiv haih bieqc hnyouv naaiv buonv sou cuotv liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh koi meih nyei hnyouv zoux bun meih hiuv zien leiz. Ziouv Yesu nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh wuov zanc, ninh aengx njaaux sai-gorx gorngv, Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo, Naaiv deix sic se yie caux meih mbuo yiem wuov zanc, yie mbuox jiex meih mbuo. Yiem Mose nyei Leiz-Latc Sou caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou caux Singx Nzung ziangv jienv yie wuov deix waac yietc zungv oix zuqc cuotv daaih doix-diuc nzengc. Lugaa 24 zaang 44 yiemc. Samx mangc Ziouv Yesu sienx gorngv Mose fiev yiem gorn wuov deix biaa buonv Ging-Sou daaih. Ziouv Yesu sienx gorngv douc waac mienh duqv gorngv taux ninh, yaac gorngv Singx Nzung gorngv nyei ziangv taux ninh. Naaiv nzunc zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv buatc njang daaih, weic bun ninh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou. Lugaa 24 zaang 45 yiemc. Se gorngv ninh maiv koi meih nyei hnyouv bun meih bieqc hnyouv nor, meih maiv haih bieqc hnyouv aqv. Naaiv se benx gorn-baengx dongh mbuo horpc zuqc maaih hnyouv nyiemc ganh zoux faix nyei doqc Ging-Sou. Maiv gunv meih ndongc haaix guai fai maaih wuonh zaang ndongc haaix camv. Se gorngv mbuo aengx nzuonx mingh Da'yietv Ko^lin^to, Baulo aengx gorngv daaux jienv mingh. Hnangv naaic, naaiv deix sic yie mbuo maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh njaaux nyei waac gorngv. Yie mbuo longc Singx Lingh njaaux nyei waac gorngv mengh Singx Lingh nyei zien leiz, bun maaih Singx Lingh nyei mienh muangx. Haaix dauh maiv maaih Singx Lingh maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic, zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh doic nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang 13 taux 14 yiemc. Baatv kaan gorngv, baamh mienh nyei wuonh zaang se oix zuqc bieqc hnyouv ndaangc liuz cingx daaih hnamv. Mv baac hiuv duqv Tin-Hungh se oix zuqc hnamv ndaangc cingx daaih bieqc hnyouv. Kungx Singx Lingh ganh hnangv haih koi meih hnamv nyei jauv, koi meih nyei hnyouv, weic bun meih buatc yaac zipv Giduc, bungx hnyouv ninh, dongh haih tengx meih duqv njoux wuov dauh. Naaiv se gengh longx haic. Yie haiz yie ganh maiv haih zoux nyungc-nyungc dongh yie faaux zunh doz wuov norm dorngx weic zunh doz, weic zuqc yie maiv haih zoux bun haaix dauh goiv hnyouv, mv baac yie maaih hatc maaz nyei, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh haih zoux yie gorngv nyei waac maaih maengc nangh nyei yaac gengh zien nyei. Porv mengh eix leiz. Porv mengh nyei eix leiz dongh meih caux yie porv mengh Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Naaiv se benx gorn-baengx, dongh maaih ziex norm gorn maaih naaiv deix njaaux nyei jauv, yaac maaih wuov nyungc njaaux nyei jauv. Mbuo dauh dauh maaih mbuo ganh nyei porv mengh, porv mengh daaih maiv fih hnangv nor, se maaih mienh porv mengh dorngc aqv. Maaih camv diuc leiz dongh mbuo longc porv mengh Ging-Sou. Da'yietv, daauh nyungc dongh mbuo oix zuqc jangx taux nyei se Ging-Sou nyei domh mouz deic. Naaiv se dongh yie longc njaaux yiem yietc buonv Ging-Sou nyei za'eix. Weic zuqc yie sienx gorngv, meih oix zuqc bieqc hnyouv yietc zungv ndaangc liuz, cingx daaih haih nzutv zunv yiem Ging-Sou nyei yiemc baav Ging-Sou. Se longc jienv haic dongh oix zuqc samx mangc yiem naaic douc gorngv taux naaic deix jauv-louc nyei yiemc yiemc Ging-Sou. Da'nyeic, naaic douc Ging-Sou fiev taux haaix dauh? Oix zorqv nyungc zeiv daaih gorngv, jiex daaih lauh aqv, dongh Tin-Hungh gorngv mbuox Yo^su^waa, Ih zanc meih oix zuqc jiex daaih. Meih caux naaiv deix yietc zungv baeqc fingx oix zuqc jiex Jor^ndaen Ndaaih. Yo^su^waa da'1 zaang da'2 yiemc. Dongh yie mingh taux wuov zanc, yie ziouc jiex Jor^ndaen Ndaaih, mv baac maiv zeiz yie zoux weic bun naaiv yiemc Ging-Sou nzoih zunh. Liuz yie yaac maiv duqv gorngv, zoux gau yie ziouc muangx Tin-Hungh nyei waac yaac duqv jiex Jor^ndaen Ndaaih mi'aqv. Dongh yie doqc naaiv yiemc Ging-Sou wuov zanc, yie hiuv duqv Tin-Hungh caux Yo^su^waa gorngv, mv baac yie sienx gorngv se maaih longc jienv nyei jauv njaaux yie yiem naaiv deix jauv-louc. Yiemc yiemc Ging-Sou se maiv zeiz caux yie gorngv, mv baac yiemc yiemc Ging-Sou se weic yie. Naaiv se benx longx haic nyei leiz, oix zuqc jangx jienv. Da'faam, doqc yiem nitv jienv ga'hlen wuov deix, dongh yiem ndaangc nyei caux jiex mingh nyei. Naaiv douc Ging-Sou gorngv taux haaix nyungc jauv? Yiem ganh norm dorngx nyei Ging-Sou maaih gorngv taux naaiv deix jauv-louc nyei fai? Da'feix, mangc gaax loz-eix leiz. Se gorngv meih maiv haih doqc Hipv^lu waac caux Gikc waac, se oix zuqc beiv mangc camv-buonv deix Ging-Sou. Se gorngv haih doqc Ang^gitv waac nor, se beiv mangc caux jienv. Da'hmz, ei jienv sou nzaangc porv mengh eix leiz. Se gorngv benx pou-tong nyei waac nor, se maiv zuqc aengx lorz ganh nyungc eix leiz aqv. Hnangv naaic, oix zuqc longc pou-tong nyei waac. Pou-tong nyei se ei jienv waac-nyouz porv mengh, cuotv liuz yiem daaih ndaangc nyei fai jiex mingh nyei, fai yiem ganh norm dorngx nyei, gorngv taux naaic deix jauv-louc fih hnangv nyei. Mv baac aengx maaih zien sic yiem naaic deix jauv gorngv taux ganh nyungc eix leiz. Za'eix, tov bun yie nyei m'zing mangc duqv cuotv yiem meih nyei leiz-latc mbuoqc horngh nyei sic. Singx Nzung Sou 119 zaang 18 yiemc hnangv naaic gorngv. Eix leiz se mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo nyei m'zing duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem Ziouv nyei leiz-latc. Maaih nyungc baav za'eix dongh mbuo yietc dauh yietc dauh oix zuqc ei jienv Ging-Sou njaaux nyei zoux. Yie sienx gorngv, se gorngv meih ei jienv naaiv deix za'eix zoux nor, meih nyei hnyouv, meih nyei maengc ziouc duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Yie oix gorngv nyei se maaih siec nyungc, dongh tengx mbuo hoqc Ging-Sou. Da'yietv, jiez gorn daux gaux. Da'nyeic, doqc Ging-Sou. Da'faam, hoqc Ging-Sou. Da'feix, fei-fangv Ging-Sou. Da'hmz, doqc taux ganh dauh mienh fiev taux wuov douc Ging-Sou. Da'luoqc, muangx Ging-Sou. Da'cietv, bun ganh dauh hiuv duqv Ging-Sou. M'nziex meih oix tipv za'eix gauh camv naaiv, mv baac yie sienx gorngv naaiv deix za'eix se benx daauh kang yaac jiez gorn. Maaih mienh nzutv zunv daaih nangh-nangv nor hnangv naaiv gorngv taux Ging-Sou, hiuv duqv yiem m'nqorngv-famv, siou jienv yiem hnyouv, biux mengh cuotv daaih, yaac haaz bieqc naaiv lungh ndiev. Da'yietv, jiez gorn daux gaux. Ging-Sou se caux ganh nyungc sou maiv fih hnangv. Kungx Singx Lingh hnangv zoux bun mbuo bieqc hnyouv. Meih haih zorqv wuonh zaang daaih doqc. Se gorngv baamh mienh fiev, zeiz nyei baamh mienh doqc liuz haih bieqc hnyouv duqv nyei. Fih hnangv nyei caux ganh nyungc sou, se hnangv hoqc funx bienh nyei sou, fai ganh nyungc sou. Maiv maaih haaix nyungc sou yietc dauh baamh mienh fiev daaih, aengx maaih yietc dauh baamh mienh doqc liuz maiv bieqc hnyouv. Mv baac Ging-Sou se maiv fih hnangv. Se gorngv Singx Lingh maiv njaaux nor, maiv haih bieqc hnyouv Ging-Sou aqv. Liuz Ziouv oix njaaux mbuo. Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Yo^han Sou 16 zaang 13 yiemc. Dongh mbuo koi Tin-Hungh nyei Ging-Sou wuov zanc, mbuo oix zuqc jiez gorn daux gaux, ei jienv fiev Singx Nzung nyei mienh. Tov bun yie nyei m'zing mangc duqv cuotv yiem meih nyei leiz-latc mbuoqc horngh nyei sic. Eix leiz se mbuo haaix zanc koi Ging-Sou oix doqc, mbuo oix zuqc daux gaux, tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'zing bun mbuo haih mangc duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem Ging-Sou gu'nyuoz. Maaih nduqc dauh Singx Lingh hnangv haih tengx mbuo, haih koi mbuo nyei m'zing, haih koi mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih mangc duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem Ging-Sou. Fiev Singx Nzung nyei mienh fiev naaiv deix waac, ninh jangx taux Mose nyei leiz-latc. Mv baac mbuo oix gorngv gauh jangv naaic se yietc zungv ih hnoi daux gaux gorngv, tov bun yie nyei m'zing mangc duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem Ziouv nyei leiz-latc. Dongh Baulo weic E^fe^so Mienh daux gaux, ninh maiv zeiz weic wuov deix sin zaangc daux gaux. Maiv gunv ninh hnangv naaiv nor daux gaux se ganh norm ziangh hoc. Ninh maiv duqv daux gaux weic wuov deix butv zoih. Yie maiv nangc hiuv dingc meih hnangv naaiv daux gaux jiex nyei fai maiv daux gaux jiex. Mv baac daauh nyungc Baulo weic E^fe^so Mienh daux gaux nyei waac fiev jienv yiem ninh nyei fienx. Weic naaiv yiem yie haiz liuz meih mbuo sienx Ziouv Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh, yie maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. E^fe^so 1 zaang 15 taux 16 yiemc. Baulo hnangv haaix nor weic ninh mbuo daux gaux? Yie tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Zaangc Diex, ceix Singx Lingh bun meih mbuo, ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac laauc yaangh bun meih mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih, bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. E^fe^so 1 zaang 17 taux 18 yiemc. Baulo daux gaux bun ninh mbuo ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac laauc yaangh, bun meih mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. Naaiv se Baulo daux gaux nyei waac. Se gorngv mbuo maiv hnangv naaiv laanh weic laanh daux gaux, mbuo maiv haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng. Naaiv se dongh Baulo gorngv taux yiem Da'yietv Ko^lin^to. Mbuo maiv zeiz zipv baamh mienh nyei hnyouv, mbuo zipv nyei se Tin-Hungh paaiv daaih nyei Singx Lingh, weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ceix bun nyei nyungc-nyungc. Hnangv naaic, naaiv deix sic yie maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh njaaux nyei waac gorngv. Yie mbuo longc Singx Lingh njaaux nyei waac gorngv. Njaaux nyei waac gorngv mengh Singx Lingh nyei zien leiz bun maaih Singx Lingh nyei mienh muangx. Haaix dauh maiv maaih Singx Lingh maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic, zungv funx se hngongx haic. Weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Da'yietv Ko^lin^to 2 zaang 12 taux 14 yiemc. Maaih mienh camv haic doqc liuz Ging-Sou, haiz maiv duqv zipv haaix nyungc, se weic zuqc ninh maiv bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh njaaux ninh mbuo. Tin-Hungh nyei Ging-Sou se caux ganh nyungc sou maiv fih hnangv, weic zuqc pou-tong nyei mienh maiv haih zipv duqv, weic zuqc se benx hngongx haic nyei jauv bun ninh mbuo. Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo, weic bun mbuo haih hiuv dongh Ziouv ziangh wuov ceix bun mbuo nyei hnangv. Ziouv ganh hnangv benx mbuo nyei fin-saeng. Ziouv ganh hnangv haih bun Ging-Sou cuotv daaih zien nyei yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix longc Ging-Sou caux mbuo jiu tong. Mv baac naaiv Ging-Sou se maiv zeiz pou-tong nyei sou. Mbuo maiv haih longc pou-tong nyei cong-mengh bieqc hnyouv Ging-Sou, weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh hnangv haih dorh Giduc nyei jauv-louc daaih biux mengh bun mbuo hiuv. Samx mangc dongh horpc zuqc hietv hnyouv nyei yiem jiex mingh naaiv yiemc Ging-Sou. Kungx gorqv-mienh ganh nyei hnyouv haih hiuv duqv gorqv-mienh ganh hnamv nyei sic. Fih hnangv nyei, kungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei sic. Da'yietv Ko^lin^to 2 zaang 11 yiemc. Naaiv duqv gorngv taux gorn-baengx, Singx Lingh se benx mbuo nyei fin-saeng. Meih caux yie laanh haih bieqc hnyouv laanh, mv baac mbuo maiv haih bieqc hnyouv Tin-Hungh. Yie sienx gorngv, se gorngv mienh nyei hnyangx-jeiv maiv fih ndongc, ziouc maaih kungx-dorngx nqaeqv jienv. Zien nyei, mienh gox mienh caux mienh lunx mienh jiu tong doic se aqc nyei. Mv baac mbuo haih jiu tong doic duqv nyei, weic zuqc mbuo yietc zungv se benx baamh mienh. Mv baac yie maiv haih bieqc hnyouv Tin-Hungh, cuotv liuz Tin-Hungh ganh biux mengh Ziouv ganh bun yie hiuv. Yie maiv hiuv duqv Tin-Hungh haiz hnangv haaix nor, yie zungv hnamv jiex nyei. Ziouv haiz hnangv haaix nor yiem janx-daic yinh, yie buatc gorngv, Ziouv Yesu yiem Laa^saa^latv nyei yinh yaac nyiemv. Ih zanc yie hiuv aqv. Ziouv haiz hnangv haaix nor taux naaiv deix jauv, weic zuqc Singx Lingh duqv biux mengh naaiv deix yietc zungv jauv-louc yiem Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Lenaan duqv gorngv daanh Tin-Hungh nyei Ging-Sou, mv baac duqv fiev naaiv buonv sou heuc Giduc nyei maengc. Ninh fiev nyei sou bun daaih benx i gouv. Da'yietv gouv se benx jiex daaih nyei jauv-louc. Aengx maaih gouv se porv mengh taux Giduc nyei maengc. Yiem daauh gouv se fiev taux Giduc nyei maengc gengh longx haic, mv baac ninh porv mengh nyei jauv se jaav haic. Duqv 12 hnyangx nyei fu'jueiv zungv fiev duqv sou gauh longx ninh. Tin-Hungh nyei Singx Lingh maiv duqv njaaux jiex daaih nyei jauv-louc bun meih, fai bun meih haih maaih banh zeic lorz duqv. Meih guai maaih banh zeic haic, meih ganh haih lorz duqv nyei. Mv baac hnangv naaiv porv mengh se maiv fih hnangv. Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix zuqc porv mengh. Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, dorh mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv yietc zungv zien leiz. Mbuo oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh weic koi mbuo nyei m'zing bun mbuo mangc duqv buatc. Mbuo oix zuqc tov Singx Lingh tengx mbuo. Yiem Yo^han 16 zaang Ziouv Yesu gorngv, Yie corc maaih sic camv nyei mbuox meih mbuo, mv baac nzauh heix meih mbuo ih zanc diev maiv duqv. Bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Ninh gorngv nyei waac maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv daaih gorngv. Ninh kungx oix gorngv dongh ninh duqv haiz jiex nyei waac hnangv, yaac gorngv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic mbuox meih mbuo. Ninh oix bun mienh taaih yie ziouc dorh yie nyei waac daaih gorngv mbuox meih mbuo. Zaangc Diex maaih nyei yietc zungv se yie nyei. Weic naaiv yie cingx daaih gorngv Singx Lingh oix zorqv yie mbuox ninh nyei yietc zungv mbuox meih mbuo. Maiv nangc lauh meih mbuo maiv duqv buatc yie. Nqa'haav maiv nangc lauh meih mbuo aengx duqv buatc yie. Yo^han 16 zaang 12 taux 16 yiemc. Hnangv naaic Ziouv Yesu gorngv mbuo oix zuqc tov. Ziouv maaih ziex nyungc weic mbuo. Ziouv fungx Singx Lingh daaih weic benx mbuo nyei fin-saeng. Yiem 14 zaang Ziouv Yesu aengx gorngv, Tengx mienh wuov dauh, dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih nyei Singx Lingh, oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex nyei yietc zungv. Yo^han 14 zaang 26 yiemc. Singx Lingh zoux fin-saeng yaac dorh mbuo mingh hiuv duqv yietc zungv zien leiz. Se gorngv meih duqv hoqc haaix nyungc, se weic zuqc Singx Lingh koi Tin-Hungh nyei Ging-Sou bun meih. Naaiv se benx da'yietv, dongh mbuo jiez gorn daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux mbuo nyei fin-saeng. Da'nyeic, doqc Ging-Sou. Da'nyeic nyungc buatc se gengh hec gau. Meih oix hiuv duqv Ging-Sou gorngv haaix nyungc nyei fai? Se gorngv oix nyei nor, se oix zuqc doqc Ging-Sou. Cuotv liuz meih nyei fin-saeng gorngv mbuox meih nyei, longc jienv jiex se meih ganh oix zuqc doqc Ging-Sou. Doctor Campbell Morgan fiev porv mengh Ging-Sou duqv longx haic. Yie hnamv daaih se benx longx jiex nyei sou. Mienh gorngv, jaa-ndaangc ninh oix fiev taux Ging-Sou nyei haaix buonv Ging-Sou nor, ninh oix zuqc doqc ndongc haaix zoqc yaac oix zuqc taux dorng 50 nzuonx ndaangc. Hnangv naaic, maiv dungx namx hnyouv doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo doqc daauh nzunc maiv bieqc hnyouv, aengx doqc da'nyeic nzunc. Se gorngv da'nyeic nzunc maiv bieqc hnyouv nor, aengx doqc da'faam nzunc, liuz aengx doqc jienv mingh taux meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei zien leiz. Maaih deix jauv-louc yiem Ne^haa^mi Sou dongh horpc zuqc hietv hnyouv haic. Zuangx baeqc fingx daaih gapv zunv hnangv benx yietc laanh mienh nor, yiem Ye^lu^saa^lem, wuom-gaengh ndaangc nyei ciangv. Ninh mbuo heuc E^saa^laa Sou-Biuv dorh dongh Tin-Hungh longc Mose jiu bun I^saa^laa^en Mienh nyei Leiz-Latc Sou daaih. Taux 7 hlaax saeng-yietv wuov hnoi, E^saa^laa sai mienh ziouc dorh Leiz-Latc Sou daaih, yiem gapv zunv nyei zuangx mienh nyei nza'hmien. Maaih m'jangc m'sieqv caux yietc zungv haih muangx duqv bieqc hnyouv nyei baeqc fingx. Ninh huin mingh wuom-gaengh nyei ciangv wuov bung dorng jienv m'jangc m'sieqv caux yietc zungv haih muangx duqv mengh baeqc nyei mienh doqc Leiz-Latc Sou. Yiem lungh ndorm nziouv doqc taux lungh aanx, zuangx mienh baeng m'normh muangx longx. Ne^haa^mi 8 zaang 1 taux 3 yiemc. Naaiv douc Ging-Sou gengh longx haic. Yiutai Mienh zoux nouh yiem Mbaa^mbi^lon Zingh duqv 70 hnyangx. Ziex dauh maiv haiz jiex Tin-Hungh nyei waac. Wuov gitv lungh ndiev se maiv gaengh maaih Ging-Sou camv, m'nziex maaih yietc buonv fai i buonv hnangv. E^saa^laa doqc yietc buonv, ninh doqc yiem Ye^lu^saa^lem wuom-gaengh ndaangc nyei ciangv. Ninh mbuo doqc Tin-Hungh nyei Leiz-Latc Sou benx yietc douc yietc douc nyei, yaac porv mengh daaih tengx zuangx mienh bieqc hnyouv. Ne^haa^mi 8 zaang 8 yiemc. Dongh fiev jienv naaiv nyei yie hnamv daaih Lewi nyei mienh yiem jienv zuangx mienh nyei mbu'ndongx. E^saa^laa doqc duqv yietc douc liuz, ninh ziouc dingh jienv bun zuangx mienh maaih qangx naaic Lewi Mienh, se souv jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx ziex norm dorngx, weic porv mengh bun zuangx mienh muangx. Zuangx mienh corc yiem wuov norm dorngx, Lewi Mienh porv mengh leiz-latc bun ninh mbuo bieqc hnyouv. Ne^haa^mi 8 zaang 7 yiemc. Maiv daan doqc Tin-Hungh nyei Ging-Sou bun ninh mbuo muangx hnangv, mv baac zoux bun zuangx mienh bieqc hnyouv caux jienv. Ih zanc se maaih ziex nyungc baeng hnyouv cuotv mingh zoux bun maiv oix doqc Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Dongh baeng mienh nyei hnyouv cuotv gauh camv jiex se jiu-baang. Jiu-baang maaih jienv ziex nyungc gong nyei gunv gong-mienh, yaac maaih yiem jiu-baang mbenc nyanc hopv nyei, tengx nauc nyitc nyei, yaac maaih ziex nyungc dongh oix jiu-baang mienh zoux, zoux gau jiu-baang bungx lorz taux Tin-Hungh nyei Ging-Sou mi'aqv. Da'faam, hoqc Ging-Sou. Meih oix zuqc longc ziangh hoc doqc Ging-Sou. Se gorngv meih maiv maaih ziangh hoc nor, meih oix zuqc dingc ziangx 30 buon fai yietc norm ziangh hoc, fai ziangh hoc gauh camv deix, gauh zoqc deix doqc Ging-Sou. Mv baac meih ganh oix zuqc doqc Ging-Sou. John Wesley doqc Ging-Sou camv haic. Ndorm-ndorm biei norm ziangh hoc jiez sin daaih doqc Ging-Sou, ninh doqc biaa nyungc waac. Mbuo yaac oix zuqc hoqc Ging-Sou. Mbuo oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei eix leiz. Da'feix, fei-fangv Ging-Sou. Fei-fangv Ging-Sou se dongh Tin-Hungh njaaux ninh nyei baeqc fingx nyei. Tin-Hungh nyei Ging-Sou zanc-zanc yiem jienv Ziouv nyei mienh, weic bun ninh mbuo haih dorh mingh buih jienv. Yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Oix zuqc jienv njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz, maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Oix zuqc zorqv naaiv deix leiz kou jienv meih mbuo nyei buoz yaac nyatv jienv meih mbuo nyei m'biorngh zoux jangx-hoc, yaac oix zuqc fiev jienv meih mbuo nyei biauv nyei gaengh-zouc caux meih mbuo nyei laatc gaengh. Nzamc Leiz-Latc 6 zaang 6 taux 9 yiemc. Naaiv se benx Tin-Hungh mbuoqc horngh haic nyei waac. Ziouv heuc ninh mbuo fiev, yaac oix zuqc fiev jienv biauv nyei gaengh-zouc caux meih mbuo nyei laatc gaengh. Se maiv gunv ninh mbuo fin mingh haaix bung yaac buatc Ziouv nyei leiz. Ziouv heuc ninh mbuo lorngx jienv Ziouv nyei leiz, dongh ninh mbuo haih mangc duqv buatc nyei dorngx, se yiem biauv nyei gaengh-zouc caux ninh mbuo nyei laatc gaengh. Oix zuqc zorqv naaiv deix leiz kou jienv meih mbuo nyei buoz yaac nyatv jienv meih mbuo nyei biorngh. Ninh mbuo oix zuqc zanc-zanc fei-fangv Ging-Sou, maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc fei-fangv jienv yiem. Tin-Hungh heuc ninh nyei mienh oix zuqc fei-fangv Ging-Sou. Fei-fangv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei eix leiz se hnangv haaix nor? Yiem Singx Nzung 1 zaang duqv gorngv mbuox mbuo, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei-fangv ninh nyei leiz. Singx Nzung 1 zaang 1 taux 2 yiemc. Fei-fangv se zanc-zanc buih jienv yiem, dorh daaih hnamv, dorh mingh corngh, ziex nzunc nyei. Fei-fangv se hnangv yangh ngongh faan cov nor. Yangh ngongh nyanc liuz ga'naaiv aengx faan cov. Mbuo yaac oix zuqc hnangv naaic nor zoux taux mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou, liuz dorh mingh hnamv mangc, yaac zanc-zanc fei-fangv jienv yiem. Ziex nzunc jaa-ndaangc mbenc zunh doz, oix zorqv yienc yiemc Ging-Sou daaih, yaac longc ziex norm ziangh hoc weic doqc naaiv yiemc Ging-Sou, doqc jiex mingh doqc jiex daaih nyei. Weic mangc gaax ganh dauh mienh hnangv haaix nor gorngv taux naaiv yiemc Ging-Sou, yaac doqc paan mingh puoqv nzuonx nyei, zoux gau zien sic aengx ganh cuotv daaih yiem naaic douc Ging-Sou. Mienh muoz aac, yangh jauv nyei ziangh hoc se benx longx nyei ziangh hoc fei-fangv taux Ging-Sou. Aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo nyei jiu-baang namx jienv njiec maiv hietv hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc se maiv duqv fei-fangv Ging-Sou. Yiem Gong-Zoh da'betv zaang, E^ti^o^bie nyei domh jien zueiz jienv maa-cie yaac doqc I^saa^yaa Sou. Zien-zien nor, ninh dengh deng hoqc taux I^saa^yaa Sou weic zuqc ninh daaih taux dongh ninh maiv bieqc hnyouv nyei dorngx. Ninh maiv bieqc hnyouv gorngv se gorngv taux haaix nyungc. Naaiv dauh m'jangc dorn dengh deng doqc yaac hoqc. Liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh biux mengh Ziouv nyei Ging-Sou bun ninh. Naaiv se weic haaix diuc Singx Lingh dorh ninh mingh naaic yaac porv mengh taux naaiv zaang Ging-Sou bun E^ti^o^bie nyei jien. Naaiv se koi siang nyei bun ninh, dorh ninh daaih hiuv duqv Giduc. Ninh leih naaic mingh buangv nzengc njien-youh a'hneiv haic. Haaix nyungc zoux bun haiz a'hneiv? Ninh duqv fei-fangv. Ninh jangx taux I^saa^yaa 53 zaang. Meih duqv hnamv taux duqv dorh jienv mingh daix wuov dauh ba'gi yungh hnangv ba'gi yungh zuqc dorh mingh daix nyei fai? Ziouv se dongh haaix dauh? Ziouv njiec naaiv baamh gen daaih, mbuo se hnangv dingx laaih mingh nyei ba'gi yungh. Mbuo ei jienv mbuo nyei jauv mingh, liuz Tin-Hungh zorqv mbuo nyei zuiz an njiec Ziouv Yesu. Meih hnamv taux naaiv deix jauv ndongc haaix maah? E^ti^o^bie domh jien duqv fei-fangv taux naaiv deix jauv. Ei mienh gorngv daaih, ninh nzuonx taux E^ti^o^bie liuz, yaac liepc duqv korpc-dikc jiu-baang yiem E^ti^o^bie. M'nziex gengh zien nyei, mv baac dongh oix hietv hnyouv taux nyei se, ninh a'hneiv haic naaiv se weic ninh fei-fangv Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh bun mbuo lorz qangx lorz ziangh hoc doqc Ging-Sou liuz, mbuo yaac zorqv Ging-Sou daaih fei-fangv. Mbuo zanc-zanc buih jienv Ging-Sou liuz, Singx Lingh yaac haih longc Ging-Sou caux mbuo gorngv waac. Singx Lingh yaac haih longc Ging-Sou njaaux mbuo lorz haaix orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou yaac tov Singx Lingh ganh njaaux mbuo oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou se mbuo hoqc nzengc mbuoqc naaiv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv, ceix baengh orn bun yietc zungv dauh dauh oc. Hnangv norm dang douh aav lamh daaih, dongh yiem hmuangv haic nyei wuom-muonc, hnangv nduqc laanh mienh gaanv gorngv jienv mingh, maiv maaih haaix dauh buatc haiz hnyouv nzauh haic. Win mangc yie mbuo nyei sin hlen, maiv haaix dauh dongh hnyouv nzauh haic, fai maaih haaix dauh dongh zuov zien hnamv orn hnyouv nyei waac bun mbuo ganh mingh lorz dongh zuov. Yietc dauh yiem Ziouv kuh maengc duqv bungx nqoi, yietc norm sin hnangv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Yietc norm lingh wuonh, yietc nyungc sienx fim nyei jauv, yietc zungv gapv jienv yiem Ziouv Tin-Hungh. Giduc se benx zien nyei njang, dongh dorh jauv yiem hmuangv baamh gen. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh oix zuqc zatv hnyouv jiex lomh nzoih. Giduc se benx zien nyei njang, dongh dorh jauv yiem hmuangx baamh gen. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh oix zuqc zatv njiec lomh nzoih zunc Ziouv nyei mbuox, bun lungh ndiev mienh. Gong bou se maaih camv haic, fungx bun Tin-Hungh tengx dorh mbuo. Nanv jienv mbuo lomh nzoih jiu tong longx Tin-Hungh nyei zien hnamv yietc liuz maiv haih goiv yienc. Yietc dauh yiem Ziouv kuh maengc duqv bungx nqoi, yietc norm sin hnangv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh, yietc norm lingh wuonh, yietc nyungc sienx fim nyei jauv, yietc zungv gapv jienv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.